O a weld y wawr. Dwi'n eto di deud bore da... O, trwch yn bech, yna rhyw bethau i'w switcho ymlaen yma tys. Sut ydw i'n gwybod bod o'n gweithio? Wel y glas. Yn lle? Di ymlaen o'n? Ydy? Ymlaen o'n. Diolch. Ie, di deud bore da'n iawn o eto. A dwi'n gwneud hynny, bore da i chi gyd.
A gai ddiolch am y croeso arbennig mae Carolyn a fi wedi cael yn ôl yma, bore yma, geiriau hynod o garedig. Da ni wedi edrych ymlaen at gael dod. Da ni bob amser yn edrych ymlaen at gael dod i Ebenezer. Mae cymaint o atgofion gennym ni, wrth gwrs, fel allwch chi ddychmygu, o amseroedd da geithon ni, ac o gymeriadau mawr gorffennol. Dwi'n yn dechrau enwi y bobl hynny, ond mae gennym ni atgofion melys, ac atgofion hefyd o bethau yn digwydd, ac o ysbryd yr arglwydd yn symud yn plith ni. A ni'n ymwybodol o hynny ac yn llawenhau oherwydd hynny. Diolch yn fawr iawn i chi beth bynnag. Rwan ta, dwi am eich cyfeirio chi bore yma at y llythyr at yr Hebreaid, a'r benod gyntaf a dechrau yr ail benod. Ac mae'r geiriau agoriadol i'r darlleniad yma, maen nhw'n hynod o gyfarwydd i chi. Oherwydd maen nhw wedi defnyddio yn aml. A be mae'r awdur yn neud yma, jyst yn dweud hyn, mwyn i chi sylwi, be mae'n neud yn fwy na dim, di canmol Iesu Grist. Esbonio pa mae Iesu Grist yn rhagori a bawb a phob peth arall. A wedyn ar ôl iddo fo agor felly, mae o'n pwyso ar y darllenwyr, mae eisiau chi ddal gafal yn yr Iesu Grist yma. A fel hyn mae o'n sgwennu, mewn llawer dull a llawer modd, y llefarodd Duw gynt wrth yr hynafiaid trwy'r proffwydi. Ond yn y dyddiau olaf hyn, llefarodd wrthym ni mewn mab. Hwn yw'r un a benododd Duw yn etifedd pob peth, a'r un a gwnaeth y bydysawd trwyddo. Ef yw dysgleirdeb gogoniant Duw, ac y mae stamp ei sylwedd ef arno, ac y mae'n cynnal pob peth a'i air nerthol. Ar ôl iddo gyflawni puredigaeth pechodau, eisteddodd ar ddyheulawr mawr hydy yn yr uchelder, wedi dyfod gymaint yn uwch na'r angylion, ac y mae'r enw a etifeddodd yn rhagorach na'r iddynt hwy. Oherwydd, wrth bwy o'r angylion y dywedodd Duw erioed, fy mab wyt ti. My fi ath genhedlodd di heddiw. Ac eto, bydda fi yn dad i ddwedd a bydd yntau yn fab i mi. A thrachefn pan yw'n dod a'i gyntaf anedig i mewn i'r byd yma'n dweud, a bydded i holl angylion Duw ei addoli. Wrth bwy o'r angylion y dywedodd ef erioed, eistedd ar fy heulaw, nes i mi osod delynion yn droedfain cith draed. O'n i dysbrydion gwasanaethgar y dyn toll yr angylion dy'r hynny. O'n i dysbrydion gwasanaethgar y dyn toll, yn cael ei hanfon i weini mwyn yr rhai sydd i etifeddu iachawdwriaeth. Am hynny, sef ydy'r ail benod rwan, am hynny, rhaid i ni ddal yn fwy gofalus ar y pethau a glywyd, rhag i ni fynd gyda'r llif. Oherwydd os oedd y gair a lefarwyd drwy'r angylion yn sicr, ac os derbyniodd pob trosedd ac anifuddod o'i gyfiawn dal, pa fodd ydy hangw ni os esgiluswn ni iachawdwriaeth mor fawr? Iachawdwriaeth a gafodd ei chyhoeddi gyntaf drwy enau'r arglwydd, a'i chadarnhau wedyn i ni gan yr rhai oedd wedi ei glywed, a Duw yn cyd dystio drwy arwyddion a rhofeddodau a gwirthiau amrywiol, a thrwy gyfraniadau'r ysbryd glân, yn ôl i ewyllus ei hun. Chi'n mynd i sgwennu canmol Iesu Grist, mawredd Iesu Grist, pwysigrwydd Iesu Grist ac amnogaeth wedyn i'r saint, yn deud wrthyn nhw ddal ati. Rwan ta, cwestiwn dwi'n ofyn i chi wrth gychwyn ar y sylwadau ydy, pa mor aml fyddwch chi, pan fyddwch chi'n darllen eich Beibl, pa mor aml fyddwch chi yn troi at y llythyr at yr Hebreaid? Dwi'n gofyn oherwydd mae'n brin iawn a dwi'n clywed pobl yn sôn amdano fo. Lot o bobl yn sôn am lythyr ar Apostol Paul a llythyr a Ioan, llythyr a Pedr, hyd yn oed llythyr Iago. Lot o bobl yn cyfeirio atyn nhw. Llythyr at yr Hebreaid, dipyn prinach.
o be dwi'n glywed wrth i mi grwydro o gwmpas y wlad. A'r cwestiwn oedd yn codi yn y meddwl i oedd, pam tybed ma hynny? Mae bosib bod na 2 neu 3 o ffactora yn cyfrannu at hyn. Yn y lle cyntaf, dyda ni ddim yn siŵr iawn pwy ddari sgwennu'r llythyr at yr Hebreaid. Yn siŵr, mae'n wahanol iawn i Llythyr a Paul, a Ioan a Pedr a Iacob, mae'n wahanol iawn iddyn nhw. Mae hwn yn sefyll ar ei ben ei hun. Felly, da ni'n cyfeirio at awdur y llythyr at yr Hebreaid, yn lle at unigolyn. I ychwanegu at yn dryswch ni o bosib, da ni'n siŵr iawn ys pwy oedd yn sgwennu hyd yn oed. Felly mae o'n deitla gorad iawn tydi, y llythyr at yr Hebreaid. Un peth da ni'n wybod yn sicr ydy, mae at Gristnogion o'r cefndir i ddewig oedd o'n sgwennu. O fanna mae'r gair Hebreaid yn dod, Hebreaid oedden nhw. Felly, Gristnogion i ddewig ydy'r rhaid. A mae hynny'n cael ei gadarnhau gyn y ffaith bod na gymaint o'r llythyr yma yn sôn am y defoda i ddewig, am yr arferion i ddewig, am waith yr offeiriaid, a'r arch offeiriaid, lot fawr o gyfeiriadau. A dwi'n meddwl bod o'n deg i ddeud wrach nad ydy y cyfeirio yma at drafodiad i ddewig nad ydym ni yn perthyn iddo fo. Da ni'n perthyn i drafodiad Cristnog. Nad yw hwnna ddim yn apelio gymaint atan ni fel darllenwyr. Ond mi oedd y bobl oedd yn darllen y llythyr yma yn deall ac yn medru gwerthfawrogi yr hyn oedd yn cael ei ysgrifennu a mi fod o yn berthnasol iddyn nhw yn y cyfnod o'r oedden nhw'n byw yn efo. Ond ta pa gyfnod oedd hwnnw? Plis sgwenwyd y llythyr mewn geiriau eraill. Ond ta mae'r ysgolheigion, diolch amdanyn nhw, o leia medru awgrymu i ni ddyddiad ar gyfer y llythyr yma. A maen nhw'n dweud mai tua diwedd y 60au yn y ganrif gyntaf. Diwedd y 60au. Pam maen nhw'n dweud hynny? Fel dwi'n dweud, mae yna gymaint o sôn yn y llythyr yma am y deml, am yr arferion, am y defoda, am yr offeiriaid, am yr arch offeiriaid. Ond da ni'n gwybod o ran hanes bod yr rhifeinwyr, yr ymerodraeth fawr, y bwystril, di dinistrio'r deml yn y flwyddyn 70 oedd Crist. I chwalu hi'n llwyr. Dim ond yr hen wal sydd ar ôl. Ond does a ddim math o gyfeiriad at hynny yn y llythyr at yr Hebreaid. Felly, meddwl ysgolheigion, be di'r casgliad da chi'n dod iddo fo? Bod y llythyr yma di sgwennu cyn fod y drychineb yma'n digwydd. Cyn fod y deml yn cael ei chwalu. Diwedd y 60au meddwl nhw. Dyna pryd yr cyfansoddwyd ac yr anfonwyd y llythyr. Popeth yn iawn. Beth sy'n yno ta? Wel, mae'n amlwg iawn oddi wrth y cynnwys fod y Cristnogion i ddewig yma wedi bod trwy gyfnod o erlyd calad. Dim yn beth anghyffredin yn eu cyfnod nhw, wrth gwrs. Testament Newydd yn cyfeirio at gyfnodau o erlyd. A mae'r bobl yma wedi bod trwy erlyd. A mae o wedi bod yn erlyd chwerw. Mae o wedi gwasgu arnyn nhw, wedi pwyso arnyn nhw. Ac o ganlyniad, mae'r brwdfrydedd cyntaf, a defnyddio'r ymadrodd Gristnogol, ydych chi pan mae pobl yn dod yn Gristnogion am y tro cyntaf? Wel, am yr unig tro ma'n newid. Maen nhw'n dod yn Gristnogion, coma. Mae yna frwdfrydedd mawr tys. A'r term traddodiadol gyda ni am hwnna ydy'r cariad cyntaf. Cariad cyntaf Gristnogion a Tigwaredwr. Ond beth sydd wedi digwydd hefo yr Hebreaid yma ydy oherwydd yr erlyd, oherwydd y pwysa, oherwydd y digwyddiadau negyddol yma sydd wedi chwerwi bywydau'r rhai o'n nhw, mae'r cariad cyntaf wedi dechrau oeri. Mae'r brwdfrydedd yn mynd ar drai. A be mae'r awdur yma yn ei wneud ydy sgwennu atyn nhw a deud hwnnwch. Beth bynnag sydd wedi digwydd i chi, mae gynnwch Iesu Grist. A mae Iesu Grist yn rhagori ar bob peth arall. Bob peth yr oedd eich hen grefydd chi yn ei gynnig i chi.
cam gwag difrifol. Fysa fo i neb ohonoch chi ystyried troi yn ôl at yr hen grefydd. A dyna pan mae o'n canmol Iesu Grist. Mae o eisiau pwysleisio wrthyn nhw. Na fedra nhw ddim gadael y gwaredwr. Mae hwn, meddwl fo, jyst i grynhoi, mae hwn, meddwl fo, yn gyflawniad pob peth mae Dduwiaeth yn sôn amdano. Pob peth. Mae o'n ymgorfforiad o Dduw. Mae o'n fodd i ddod â ni at Dduw. Ynddo fo, mae Duw wedi gwneud pob peth oedd yn angen rheidiol i achub pobl. Mae o wedi cymryd lle yr hen ddefoda, mae o wedi cyflawni yr holl addewidion, mae o wedi cwrdd a phob gofyn, a mae o hyd yn oed wedi rhoi ei hun yn aberth mwyn cyflawni'r gwaith. Bellach, medda'r Llythyr, cyfan mae'n rhaid i chi wneud ydy derbyn hynny. Mae mor syml â hynny. Ych bod chi'n derbyn hynny. Credu hynny. Ych bod chi'n cerdded y ffordd newydd yma Duw wedi gosod o'ch blaen chi. Nid hiraethu am yr hen ffyrdd, yr hen lwybra. Gwelwch y ffordd yma Duw yn ei hagori o'ch blaen chi. A mae'r geiriau sy'n cael ei defnyddio i ddisgrifio y ffordd honno yn gwbl gyfarwydd i Gristnogion heddiw. Y ffordd i'r ddinas ac iddi sylfaeni, saer ac adeiladydd yr hon yw Duw. Cerddwch honna, meddwl. Nid yr hen lwybra. Ac yn y fan yna, dwi'n meddwl, yn y darn yna'r Llythyr, pan mae'n dechrau siarad fel hyn, ar ôl bod trwy'r defoda a'r ferion, yn fanna mae'r Llythyr ma'n cydio mewn Cristnogion hyd yn oed heddiw. Da ni wedi cyrraedd yr unfed benod ar 10. A be mae'r awdur yn neud yn y fan honno, mae'n dechrau sôn am bobl y gorffennol, pobl yr hen lwybra rwan. A mae o'n deud, da chi'n sylweddoli, mor galad oedd hi arnyn nhw, mor anodd oedd y llwybr, mor garegog oedd y ffordd, mi ddarin nhw ddal gael. Mi ddarin nhw drystio Duw. A mae o'n ei henwi nhw. Mae o'n sôn am Noa, ac Abraham, a Sara, ac Isaac, a Jacob, a Moses, a Rahab, Samuel, Dafydd, holl broffwydi yr Hen Testament, mae o'n cyfeirio at nhw. A dyma mae o'n dweud, mae eisiau chi sylweddoli hyn. Pan da chi'n sôn am rhain, chi, a da chi'n gwbl, darllenwyr i ddewig, da chi'n gwbl gyfarwydd o'i hanes nhw. Pan da chi'n sôn am rhain, sylweddolwch hyn. Mae'r unig beth roddodd Duw iddyn nhw yw cynnal nhw yng nghanol caledi'r byd o ddaddewidion. Y cwbl geithon nhw. Geithon nhw gwmni Duw, do, geithon nhw bresenoldeb Duw, ond y peth pwysig o bod gynnu nhw addewidion, ac oedd Duw yn dweud, daliwch ati, ac mi gewch, ac mi fydd, ac fe ddaw. Dyna fy'r addewidion. Ond ta ystyriwch chi am hynny fach nhw. Mae'r addewidion di cyflawni'n eich achos chi. Mae pob peth o Duw yn ei addo i'r bobl yma wedi cael ei gyflawni erbyn hyn. A mae hwn i gyd ar gael i chi. A da chi yn meddwl troi cefn yno? Ffolineb, meddwl. Dyma ei neges o. Ffolineb. Fydda i neb ohonoch chi ystyried y fath beth. Ac wrth gwrs mae'r neges yn gwbl berthnasol i ni, ac yn arbennig yn y cyfnod yma. Yn arbennig. Os yda ni unrhyw amser am unrhyw reswm yn cael yn temtio i lacio'n gafal yn y pethau sydd yn perthyn i Dduw. Mae'r llythyr yma yn deud bod angen i ni fod fel cymeriadau mawr o'r Hen Testament yn ffyddlon ac yn wydyn, a beth bynnag yn ein hamgylchiadau ni,
Mae eisiau i ni ddal gafal yn yr hyn mae Duw wedi wneud ac wedi ei roi i ni. Dal gafal yn y ffydd a symud yn ymlaen. A mae'n dweud. Ond ta'r unig draffaeth yn y Gymru hon yr ydyn ni, mae'r gyfarwydd a hi ydy fod na gamddeall o be ydy ffydd. Tan ni ddeitha chi be nad ydy ffydd. Nid ffydd, enghraifft, ydy cynnal arferion crefyddol achos mai dyma da ni wedi wneud erioed. Neu wrach mai dyma fe o'n rhieni ni wneud, o'n blaena ni, neu hyd yn oed yn teidia a neinia ni cyn hynny. Nid ffydd ydy gwneud hynna, cynnal yr arferion. Cynnal traddodiad ydy hwnna, mae o'n beth rhinweddol iawn, dwi'n derbyn. Ond nid ffydd ydy o. Chi jyst cynnal y traddodiad. Nid ffydd chwaith, dwi'n mentro dweud, ydy awgrymu neu gobeithio bod chi'n gwybod popeth sydd na i wybod am y ffydd Gristnogol. Yn gwybod y dirgelio yn oll. Y medru pontifficetio ar unrhyw bwnc dan hael a rhoid yr argraff i bobl sydd o'ch cwmpas chi. Eich bod chi'n gwybod yn iawn sut mae hi fod yn olwg ac yn llygad Duw. Ffydd di hwnna. So ni'n awgrymu bod ni fanna'n sôn am wybodaeth. Chi cywirdeb. Da ni'n sôn cryn dipyn am y cywirdeb. Mae eisiau bod yn gywir. Dydwch hynny wrth y lleidr ar y groes wrth ochr Iesu Grist. Cofia fi, meddwl fo. Na symlrwydd beth, cofia fi. Pan fyd i'n dod i dy deyrnas. A heddiw y bydd i gyda. Gwybodaeth ydy'r gwir. Deall yr athrawiaeth. Gwybod beth sy'n gywir. Gwybod beth sydd yn anghywir. Dwi wedi nabod lot o bobl dros y blynyddoedd sydd wedi bod yn wybodus hynod ynglyn â chynnwys yr ysgrythyr yn Hen Testament ac yn Testament Newydd, sydd i ddadansoddi fo, sydd i ddysgu fo, sydd i esbonio fo. Ond yr union bobl hynny'n credu, dim byd i hunin, de? Ond oedd yr wybodaeth gynnyn nhw. Felly nid yr wybodaeth ydy'r ffydd. Nid ffydd chwaith ydy chi, dawch ni gadw fo'n eang a sôn credu ym modolaeth Duw. Chi'n credu yn wrth gwrs mod i. Fel, faint ydi erbyn, da ni'n dal yn y 60% o'r boblogaeth credu mewn Duw, ynddi. Yn Llythyr Iagob mae'n adnod bach bryfoclyd fyddai'n licio hon. A wyt ti yn credu mae un Duw sydd, meddwl yr awdur, a mae'r darllenwyr wrth gwrs bod ni, da ni'n credu mae un Duw sydd, de. Chi hwn ydy'r ateb, mae'r athro'n ddisgwyl, de. Da iawn chdi yn o, mae hyd yn oed y cythreiliaid yn credu hynny. Mae'r opposition yn credu hynny. Nid yn unig yn credu fo'n wybod o. Mae'r gelyn i Gristnogaeth yn gwybod mae un Duw sydd. Felly nid hwnna ydy ffydd. Felly dewch i ni ofyn beth ydy ffydd. So ni'n esbonio fo fel hyn. Mae ffydd ydy byw dan lywodraeth Duw ei hun. Ffydd ydy byw mewn i dduddod i Dduw, yng nghwmni i Duw. Mae o'n cynnwys gwrando ar ei air o, a'i dderbyn o. Gyfleus neu anghyfleus, i dderbyn o. Mae'n golygu cofleidio ac ymostwng i ben ar glwyddiaeth Iesu Grist. Pwyso ar arweiniad a chynhaliaeth yr ysbryd glân. Fema mae ffydd yn dod i'r golwg. Mae o'n galw am ymroddiad ac am ymddirieddaeth. Ac yn y fan yna, dwi'n meddwl, mae cymaint o hwnna ni'n cael yn hunin mewn trafferthion. Oherwydd y gwir amdani ydy, rydyn ni gyd isio mwynhau y breintia. Ond dim mor siŵr ynglyn ag ysgwyddo'r cyfrifoldebau. Be mae'r llythyr at yr Hebreaid yn gwneud ydy'n herio ni. Yn syml iawn, yn iaith gyfoes ni, mae o'n dweud, come on.
Newch chi ymarfer ffydd go iawn. A gwrandwch sy'n mae'n gwneud. Da ni'n hen o 12 yma. Fel hyn mae'n sgwennu. Mae o'n dal i gyfeirio at gymeriadau'r Hen Testament. Y rhai oedd wedi cael yr addewidion, oedd wedi dyfal barhau, wedi dal gafal, wedi credu yn i'w, wedi ymddiried yno fo, wedi gwrthod ildio. Mae'n dal i gyfeirio at nhw, felly mae o'n deud fel hwy, medda fo. Gadewch i nina fwrw ymaith bob rhwystyr. A'r pechod sy'n yn maglu mor hwyth, a da ni yn cael yn maglu'n hwyth, i fwrw'r pechod ymaith. A'r hedeg yr yrfa sydd o'n blaen, heb ddiffygio gan gadw, mae hi'r gyfrinach yn dod, mae hi'r gyfrinach i'n cynnal ni, gan gadw ein golwg ar Iesu, awdur a pherffaethydd ffydd. A wedyn mae o'n defnyddio Iesu Grist, yn yr adnod nesaf. Mae o'n mynd i ddefnyddio Iesu Grist fel enghraifft o sut y dyla ni fod. Hyd yn oed os ydy pethau'n anodd. Hyd yn oed os yda ni'n teimlo, chi dipyn yn isal fatha mae pobl o dro i dro. Hyd yn oed os yda ni yn teimlo fod yn cariad cynta ni hefyd wedi diffygio. Mae o'n mynd ymlaen ac yn dweud hyn. Mwyn y llawenydd oedd o'i flaen, yn sôn am Iesu Grist rwan, mwyn y llawenydd oedd o'i flaen, fe o ddefodd ef y groes, heb ddiffygio, a chod drwy hynny, heb ddiffygio, gan ddiastyru gwarth, ac y mae wedi eistedd ar ddeheulaw gorseddfaeng Duw. Mae dim bod trwy'r hyn oedd yn galad mwyn cael yr hyn oedd o'r ochr draw, a mae o'n deud, meddyliwch amdano ef. Nid amdano chi ddim. Meddyliwch amdano ef. A o ddefodd y fath elyniaeth at o'i hun gan bechaduriaid, rhag i chi flino neu ddigaloni. Chi hwb i chi. Os da chi'n teimlo blinedig, deuwch ata fi. Deuwch ata fi bawb sydd yn blinderog. Dyna mae Iesu Grist yn dweud. Dyna mae'r llythyr at yr Hebreaid yn hynny. Rwan ta, dwi'n gorffan efo hyn. Dyda ni, di'n amser cinio? Bron. Gorffan efo hyn. Yna sôn mawr di bod yn y cyfnod diweddar yn does ynglyn â cheir trydan. Wrach bod gyn roi yna chi gar trydan yn hyn. Wrach bod rhai yna chi di mynd hanner ffordd. Chi'n hybrid. Neu mae rhai yna chi fatha fi. Sticio at yr hen wybra, at y diesel a'r petrol. O be maen nhw'n dweud, wrtha ni os ydych chi'n medru fforddio. Wrth gwrs, byddwch chi ddim yn mynd i'r garej yn y dyfodol i lenwi'ch car hefo tanwydd. Byddwch chi'n medru wneud adra, oherwydd be fyddwch chi'n wneud? Byddwch chi'n gwefru'ch car. A mi fydd y car yn symud o gwmpas heb lygru'r awyr, heb sŵn o fath yn y byd rhywbeth yn frawychus iawn yn y ceir tawal yma. Byddai licio rhywbeth sy'n gwneud pyn sŵn fy hyn, beth bynnag. Dyma'r hyn sydd yn cael ei fwydo i ni. Yn yr un ffordd, fyddai yn teimlo chi, na diolch yn deg iawn. Fel ddaru nhw'n bwydo ni ar un cyfnod o pawb, mae eisiau chi gael car diesel, mae eisiau chi gael car diesel, ac o pawb i fod i gael car diesel. A mi ddaru nhw perswadio rai ar ni i brynu cair diesel. A wedyn dyma nhw'n troi rawn a dweud, na, car trydan, dech chi mewn gwirionedd. Pam dwi'n sôn am gair trydan? Cyfrinach Cristnogaeth real a byw ydy bod pobl yn cael ei gweddru gan yr arglwydd. Dyna sydd wedi cynnal y saint ar hyd cenedlaethau. Drwy'r canrifoedd i gyd. Nid yn unig yn y dyddiad llawan, ond hyd yn oed yn ei tristwch, yn ei gofid, yn ei dioddefaint. Y mae Duw wedi dod atyn nhw ac mae o wedi gwefru nhw trwy weinidogaeth i ysbryd glân, i ddyfal barhau, i ddal ati, i wrthod ildio ac i aros yn ffyddlon. Yn problem ni y dyddiau yma ydy, na da ni ddim yn siŵr iawn o'r busnes gwefru yma. Da ni eisiau bod yn hybrid. Da ni licio'r syniad o fod yn bobl Duw. Ond oes a gymaint o bethau neis yn y byd. A da ni eisiau dal yn gafal yn rheini. Mi gymwn ni dipyn bach o'r wefr, os neis Duw i rhoi hi ni, ond peidiwch yn hamddifadu ni.
oddi wrth y pethau da ni mor gyfarwydd â nhw, y pethau da ni isio, y pethau sydd yn rhoi plesar i ni wrach y gallan ni fod yn gwneud hebddyn nhw. Mae'n gwneud i chi feddwl, tydi, o be ddudodd Iesu Grist yn ei weddi fawr yn Ioan 17. Mae'r bobl yma, meddwl fo, yn y byd, chi a fi dyn hyn, ond dyn nhw'n perthyn i'r byd. Be oedd Iesu Grist yn dweud, a be mae'r Llythyr at yr Hebreaid yn dweud, y tu hwnt i bob amheuaeth ydy, os da chi'n cael eich temtio i feddwl y gallwch chi fod yn hybrid. Un droed yn y byd, un droed yn y deyrnas. Fedrwch chi ddim. Yma'n rhaid i chi wneud eich dewis. Neu llai da chi'n aros yn y byd, neu yr ydych chi'n ildio i ras a thrigaredd a gwahoddiad grasol Duw ac yn camu allan o'r byd. Allan o'r brif ffrwd i fod yn un o'r rhai sydd wedi neilltuo gan yr arglwydd i fod yn bobl iddo'i hun. A dyna neges fawr y Llythyr godidog yma. Yma tuedd yna ni i fod wedi anwybyddu fo. Ond diolch i Dduw amdano fo ac am yr anogaeth mae o'n rhoi i ni mwyn i. Amen. Amen. Diolch yn fawr i ti, Geraint, am yn herio ni. Da ni am ganu yr emyn ola, Pantycelyn di gael geiriau, ond mae yna 3 pennill bore yma. Oherwydd, yn y fersiwn gwreiddiol, yna 6 pennill gan Pantycelyn. A dwi wedi cynnwys 1 pennill arall. Gafodd ei gyhoeddi 1766 mewn cyfrol gan Pantycelyn, Ffarwel Wledig, yr ail lyfryn bach. Wedyn ni ganwn ni Iesu Iesu, rwy ti'n ddigon. Oh
Diolch i bawb am ei help. Diolch i Rachel am gyfeilio dewis yr emynau. Panad a yr rhai sydd yn helpu weini, gawn ni gyfarfod bach yn fama efo'n panad. Gawn ni rannu y gras efo'n gilydd. Gras yn hadlwyr Iesu Grist a chariad Duw a chryddas yr Ysbryd Glân a fod o gyda chwi o'r awr